My people, no be small matter o, as cold dey catch me with this gist wey I carry to come give una. My people, abeg, if you dey like evidence well well, as in, if you dey like when person dey talk, dem dey give you evidence, dem dey give you fact. In fact, this video na for you. Una don already see say wahala don already, you know, tie gele, wear koi koi shoe, dey go owambe for Juju Austin matter. That day wey Queen May Edochie come out, of all things to say, and na that last comment wey Shima also made concerning the matter of Yul Edochie marrying Juju Austin. Queen May Edochie now come tell dem say, "May God judge both of you." My people, ah, no be small matter o. Say the every day of Juju Austin life and Yul Edochie, say that judgment na like this e dey knock for their door, dey take wake them up, my people. Even when dem dey try their possible best to give the social media audience, you know, the validation. Una know say everything wey dem dey do for social media na for you and I to believe say everything dey fine. But believe me that any step wey Yul Edochie and Juju Austin do, say e dey end up in premium shame. Understand? Say people dey later disgrace them o, my people. No be small matter o, as Juju Austin don already carry information come drop for our domot. Yes, the video wey una dey see right now, na Juju Austin drop am o. And to tell una the truth, say e don finally dey end up in premium shame, my people. As I dey tell una, say Juju Austin posted this video in order to tell you say nothing at all dey happen. Say life just dey beautiful. Say everything wey dey happen right now, say dem like am. Say right now even people dey call them for work. Abeg, make una carry una chair sit down. Say the gist, e gather evidence. Make I tell una, my people, no be small matter. Say one beautiful day wey we dey for social media, my people, the gist don already start o. Ha, this one na number one evidence. So this woman wey dey call Sarah Martins come begin dey ring bell o, gbara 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 gbara. Say make we just dey go her, you know, her YouTube channel. Say something don already dey drop there. This wetin I dey tell you na, e never reach 2 months wey this thing happen, my people. So immediately, as I be person wey dey do aproko news, I no dey even use this type of thing joke. And na like that, so my sister, I carry my mattress and pillow like this, go dey rock gitigi katakata. Understand? Before you know wetin happen, I don already land for Sarah Martins page. I come lie down there, spread my legs all the way for the aproko. My people, no be small matter. And with wetin she write for her Instagram page, she says, "Subscribe to my YouTube channel. The hot gist is coming. They are now bragging about blocking people. Oga, go and pay Ugochukwu his 7 million. Tell your Ijele her doom is near." My people, no be small matter, na like that we take see am. And before that, wetin make Sarah Martins come do this video? Make I show una the reason and why im come do this particular video. Come begin dey talk plenty plenty things wey dey happen right now in the life of Juju Austin and Yul Edochie. And this particular one wey una dey see now, na number two evidence wey I dey show una for this video. Na this thing wey be the thing wey Yul Edochie do, wey make Sarah Martins come scatter her dada, come do that particular video, wey make a lot of people don already begin dey drag them o. They even dey call the papa of Yul Edochie based on wetin Yul Edochie dey do right now for im own life, wey dey affect a lot of people wey im don do business with, my people. So Yul Edochie come wake up that day, come begin dey talk say blocking dey sweet o. We can be friends in real life, doesn't mean we must be friends on social media. Once you post, your post no dey align with my spirit, I block you immediately. Block me too. Don't waste time. And the sweetest thing about blocking, once you block someone, you won't remember that person exists anymore. I love it. Block someone today and thank me later. My people, no be small matter o. So my people, as Yul Edochie don already make the post finish, na like that a lot of people wey Yul Edochie and Juju Austin dey owe, wey they don chop their money, my people, the money wey they give them, wey they take shoot movie, they say they kpafosa the money, my people, corner am. They no even give the people information. And when those people come begin dey write some certain things for their own social media account, Yul Edochie go now dey believe say na them they dey talk to, na him and Juju Austin they dey talk to. So the best option na to block the people. Na why im come out, come dey boast for wetin una don already read, my people. So Sarah Martins come now wait for am somewhere, come begin dey gather evidence, which una dey see for the screen right now. This na the evidence say true true say Yul Edochie owe people, and they now come run to Sarah Martins. My people, come dey tell Sarah Martins make e help them o, say make e help them o, say this man don collect their money, don block them join. My people, no be small matter. Abeg, before I carry this gist dey go the next level, I don already forget. Make I hail una small, my beautiful people. And after that, we go continue, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence, guys. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this will also enable you to get notified once I post my videos, okay? So my beautiful people, as I dey tell una, no be small matter o. Say God dey truly dey flog Juju Austin and Yul Edochie in different aspects of their life. In fact, my people, with wetin una dey see, I know a lot of Juju Austin fans right now, na like that, they go dey dance, dey say finally, say producers don dey call Juju Austin for work. My people, na now the main gist don already start. My people, no be small matter o. So if una remember, for that particular first screenshot wey I read for una now, e get the place where Sarah Martins mention someone called Ugochukwu, understand? And that name na a popular, you know, producer for movie industry. And na that man dem dey talk about, my people. So before I carry matter dey go to the next level, make I show una the Ugochukwu im profile for im own Instagram. Make una carry una eyes dey see, my people. So my beautiful people, if you dey look for the screen right now, my people, say this person na the Ugochukwu. If una dey look this guy, una know say true true say this guy dey very calm. He no just want any wahala. In fact, the wife also dey calm with wetin we dey hear. Say he marry one of the most brilliant girl in ABSU in economics department. We also hear say the wife leave school with a 2-1. That is to tell una say this guy dey very calm, and the wife wey for dey, you know, remove am, make him go dey fight Yul Edochie and Juju Austin for the money wey dem dey owe them. Understand? The wife also dey calm. Na all those bookwormers. Understand wetin I mean now? So na why they no gree to drag Yul Edochie and Juju Austin direct. They now went through Sarah Martins as person wey for, you know, talk. The guy no just want any gbese, he no want any wahala. So my people, as matter come be with wetin you dey hear, say a lot of people don already dey dance, dey give testimony. Say finally Juju Austin don already dey fix himself back to Nigerian movie industry. Make I tell una right now, say na war she be. Say all those social media validations, say e no go work for people wey know the truth, my beautiful people. So as I dey tell una say after that 2 months, wey Sarah Martins now, you know, take am upon himself, say make him do that video, as him tell us make we go watch for him own YouTube channel. He come release a lot of, you know, evidence to tell us say true true, Yul Edochie and Juju Austin dey owe these people 7 million naira. And Sarah Martins didn't stop at that. So he come also dey tell Yul Edochie say make he also know say him wey be Sarah Martins don carry the father phone number, that is Pete Edochie number, give Ugochukwu and other people wey him dey owe. My people, say make him come out from him hiding place, because Yul Edochie that time come carry him bag go Abuja go relax, and those people wey him dey owe come dey, you know, worry am. And the next thing wey him do na to kpafosa them, you know, block them all ways, make them no even try reach am at all at all. My people, no be small matter o. So na the effect of Sarah Martins call out. They say after Yul Edochie don already check, they no give am appointment. He don already look left and right. He no know wetin he go do anymore, my people. Na like that Yul Edochie come begin dey reverse him motor from Abuja, come begin dey come back Asaba. The first person wey him go meet na that same Ugochukwu wey him dey block for social media, my people. Na like that him go begin dey negotiate o, the fastest and the better way wey go favour the both of them, my people. As at the matter wey we dey hear right now, say una see all those set videos wey this woman wey be Juju Austin dey put tey tey, and at least for the past 2 months, they came back from Abuja, understand, or they visited from Abuja to the east. I don't really know if they've relocated finally. My people, say since that very day, say any video wey they dey add, check well, na that same Ugochukwu dey produce am, understand? Check well again o, na the name wey Juju Austin dey tag steady. That is to tell una say now they dey act movie, they no dey even pay them at all at all because of the debt wey hang for their neck. Like the way they hang rope on top of neck of a goat, my people, no be small matter. So they have to be working free till their money complete o, my people. That is back to back. They don already act like three or four. But I come dey ask say how many times they go act, you know, to be able to pay for the 7 million naira. Una know wetin e mean, say you dey work, you don already chop money for future. Say anything wey you dey work that time, say e no even make sense anymore for your pocket, my people. Ha! Say the only thing wey they go even fit offer you for the set wey una dey na only food and water wey you go take once in a day, as they dey do normally when they dey act movie. My people, no be small matter. So the one wey dey trend right now, because I saw a lot of im fans, understand, come begin dey press, you know, dey massage her ego, dey press am, dey tell am congratulations o, few of them wey dey her own comment section, my people. And as I come look am, I say, say these people, they no even know the story at all at all, the way wey e take happen, wey im bestie or im former bestie journalist wey be Sarah Martins don already drag am initially, when dem don already see say dem no get any appointment for Abuja, dem reverse their motor immediately, come begin dey act wetin dem suppose act to take pay the money wey dem dey owe the poor guy wey be Ugochukwu and Chinyere, my people. Hey, no be small matter. Hey, hey. Una see Queen May Edochie mouth, eh? As she talk am say God go judge them, my people, e come dey happen, my people. Ah, no be small matter o. God is truly with that woman. No be everybody fit deal with and go scot free o. No be everybody at all at all, my people. Say Queen May Edochie own na evidence to tell una say God dey really fight for him people, my people. No be small matter. So na like this I take hear am for social media. Say make I come carry am give una with plenty plenty evidence. Make una carry una eye see, make una carry una ear hear the latest wey dey happen for the life of Yul Edochie and Juju Austin. Hey, my people, no be small matter. Abeg, na here I go stop. Do have a nice and beautiful day. Abeg, subscribe to my channel. Bye.